Good morning. So the morning session is on vectorizing walls, and we can do something with point cloud from outdoor surfaces of buildings, and we can do something with indoor point clouds. 皆さん、本日もよろしくお願いします。今日の、午前のテーマは、壁の可視化、ベクトル化作業となります。屋外の点群データでも、屋内の点群データでも、壁に落ちてるであり、点群が落ちてるであればどちらでも大丈夫です。Now we use indoor data collected with a ZRevo handheld scanner. So the data has been collected with a scanner that you hold like this and walk around. 本日トレーニング用のデータはジオスラム社のゼブレボで取ってたスラムデータとなっております。ミルクのお客様の中でもジオスラム社のものがもしくはエメセントの幅マップをお持ちの方がいらっしゃると思うんですけれども、ハンディのスキャナーで歩いて計測するようなスキャナーです。So the starting data we have in ZRevo walls and ZRevo raw subfolder. There is one LAZ file and one trajectory text file. So we have a point cloud and the corresponding trajectory solution. ゼボウォールのフォルダの、今日はデータ処理はゼブレウォールというフォルダを使います。その中にゼブレウォロールというフォルダがありまして、その中に生の点群データと、トラジェクトリー、軌跡データがあります。The trajectory text file looks like this. 軌跡のファイルを開くとこういうような項目の並びとなります。The first XYZ is almost zero, just 5 centimeters from 0, 0, 0. XYZ、2列、3列、4列目のデータを見ると、もう最初のデータはほぼ0に近い数字で5センチぐらいの、移動です。So first we do the exercise of getting this data to the right positioning. なのでこれは任意座標なので最初は000から始まるデータで、なので我々も最初に座標合わせという作業をやらなきゃいけないです。We have some ball targets in the dataset, and we have the coordinates in a projection system where those ball targets are. 計測の場所にはボール状の球体の、標識が置いてありまして、でその標識に対してそれぞれの、座標がこのコントロールテキストに、書いております。So that's our way of getting the data into the right positioning. でこの、座標値と球体の位置を合わせて、座標合わせをします。And we have a training steps text file, so we follow this one. でフォルダの中のトレーニングステップのテキストがありますので、それを開いてこの通りにやっていきたいと思います。And you can run on SpaceX or on MicroStation. I will run on SpaceX. 今日のトレーニングはマイクロステーションでもスパティクスのどちらでも適用できます。Arttuはスパティクスでお見せします。So you open a vector file from ZRevo walls, DGN subfolder, and there's ZRevo walls.spx, and it was a ZRevo training.dgn.
じゃあ皆さんもマイクロスレーションかスパティクスかどちらがって TGN ファイルを開いてください。And at least the ZRevo file is empty. このデザインファイルは何も入っておりません。And we would open the right set of point classes. So in ZRevo walls, there's ZRevo walls.btc. 本日のまたクラスの定義ファイルを読み込みますので、テラスキャンのアイコンの1番目のアイコンを長押ししていただいて、3番目に Define クラスの窓口を開いてください。で、その左上にファイルからオープンファイルで、zebwall.ptc の拡張子のファイルを選んで読み込んでください。And in this, class 2 is floor, so not ground. And class 10 is pillar. Class 12 is wall 1. Class 13 is wall 2. Class 14 is target. 今回はちょっと室内のデータなので、ちょっとクラスの名前とかいろいろもちょっと変更してて、2番は通常のグラウンドじゃなくてフロアに変更したりとか、10番目に柱とかに変更したりとか、12、13壁、14ターゲットとか、そういうような、クラスが入っています。We're going to read the control point text file here. で、そのコントロール、GCP を、読み込むために、まず、カスタマイズフォーマットを定義しないといけないです。So, and we would first create a file format definition. So, you go to scan settings. なので、まず天狗設定から定義をします。1番目のアイコン、テラスキャンの1番目のアイコンをスキャンセッティングを開いてください。And in scan settings, you go to file formats, user point formats. ファイルフォーマットを選んで、その下の方にユーザーポイントフォーマットがありまして、それを開いてください。And in here, you click add. で、新規追加で、I already have it, so I select and click edit, but you click add. で、皆さん新規追加って押してください。アーチはもうすでに入れただけなんですけど。And you can use file load example. で、ファイルから一番目、左上のファイルからロードエグザンプルでひな型を読み込むことができます。で、コントロールテキストを選びます。To get the example file from ZRevo walls and control subfolder. コントロールフォルダの中のコントロールテキストを選んでください。The first field is a string, not a number. So there's a letter S. So these are some kind of control point names or numbers, but they're not numerical. And TerraScan does not have any attribute for a point cloud point for which we could store a string into which a string would go. So the first field we have to ignore. 最初の1列目は、GCP の名前になってるんですけれども、テラスキャンは、天狗の名前という属性に対応してないので、なので最初の1列目は ignore で無視します。But so you select for the first 4 fields, you select ignore, easting, northing, elevation.
で各項目の定義は今モニターで出したように1列目はイグノールで2列目はイスティン3列目はノースティンで4列目はエレベーションというふうにその通りに選んでいます。And click OK. And the name for the format, I have check revo control. フォーマットネームはゼブレボコントロールで、任意に入力してもらえばいいです。で、OK にしていただければ窓口は閉じても大丈夫です。And next we can read the control point text file into TerraScan and draw the points into the vector file. で次これらの点群を CAD ファイルに読み込んで CAD ファイルの上に書き込みます。で、TerraScan のウィンドウメニューのファイルからリードポイント。So now you go to File, Read Points, and from Check Revo Walls. で、またさっきのコントロールテキストを選んで。Control. I change this to all files so that I see the control.txt. もしファイルが表示されないでしたら右下に all ファイルに変更してもらえば、テキストファイルが選べられます。And in here, as the format, I select Check Revo Control. 上から2番目のプルダウン、フォーマットのメニューで先ほど皆さんが新規追加したフォーマットを選んでください。And I don't know the projection system. The data is from Sweden. That I know, but I don't know where in Sweden, so I don't know the projection system. スウェーデンで取ってたデータなんですけど、どこなのかよくわからないので座標系がわからないです。And now I just click OK. で、それで OK にします。And there's 12 control points. Not all of these fall into the area of our data. 全部で12点ありますが、すべてが我々のデータに、範囲内ではありません。And now we will draw these to the vector file. で、これらの点群の座標を、点としてこの CAD ファイル上に書き込みます。で、by selecting Write to Design. But before we start that, maybe we'll set the active layer, color, and weight. So I have layer 1, red, and 4 as the line weight. で、点として書き込む前にまず CAD の方の属性を、設定します。で、スパティクスでレイヤー1、マイクロステーションもレイヤー1で、色は赤にして、あと線の太さは4番にしていただければと思います。And now we go to Write to Design file. で、TerraScan のアウトプットから Write to Design ファイルを選んでください。And in Color by, I select Active Symbology. で、カラーバイのプルダウンで、有効となる属性で選んでください。Active Symbology。And click OK. で、OK にします。And then I will select File Close Points. で、点としてもう CAD ファイル上書き込みましたので、点群を閉じます。ファイルからクロスポイント。And now does anyone need help to get to this point? 今まで皆さんよろしいでしょうか。もし何かご質問があるときにいつでも手を挙げていただければ弊社のサポートの人は助けに行きます。When we read the point
cloud in or the trajectory solution in, those are going to be around coordinates 0, 0, 0. で点群、これから点群を読み込んでもトラジェクトリを読み込んでも全部、座標値は000あたりのものになります。Let's go to scan define coordinate setup. テラスキャンの最初のアイコンを長押ししていただいて2番目の define coordinate setup を開いてください。I have resolution 1000 per meter, so we round coordinates to the closest millimeter. 今の解像度は1100、メートルごと1000なので解像度はミリ単位です。The northing coordinate of the control points, so the coordinates in the projection system where we want the data to end up with, that is 5.3 million. So northing is 5.3 million. でちょっと座標値はスタティクスの右下に出てるんですけれども、で northing Y を見ると、530万ぐらいの座標値になってる。So I have the northing origin, I have that set to 6 million. でなのでこの、点群をちゃんと読み込ませるために点群は00から始まるからでこの、解像度を変えずにずっと一緒に読み込ませるためにノーシングのところで600万で入力してください。But with this coordinate setup, the northing must be something between 3.8 million and 8.1 million. すみません、今のこの60万の設定上では読み込ませる範囲としてはその下のノーシングで書いてある38万から81万の範囲までという。If we just read in the point cloud, which is 0, 0, 0 coordinates, it's going to be outside the coordinate range. なので点群データは000、Y も0に近い数字になっているからそれをそのまま読み込ませると、範囲外の数字になってしまいます。So when we read in, we are going to move the data somewhere close to the right coordinate values. We are going to add 30,000 and 5.345 million to the coordinates to get those into the approximately right location. なので点群データを読み込ませるときにこの今の座標系に、適用できるように範囲外に当たらないように、XY を、X を3万くらいで Y を530万くらいを移動します。And so we have to do it because with our desired coordinate setup, we can't have 0, 0, 0. It's not within the coordinate range of the northing. なのでここで今示している座標系の範囲読み込ませる範囲はこれになっているので000の、座標に近い点群はそのまま読み込めません。So we create a transformation, set revo shift, which adds 30,000 to the easting and 5.345 million to northing. なのでここからは XY の、カスタマイズシフトを定義します。So you go to scan settings. もう一度テラスキャンのアイコンのスキャンセッティングを開いてください。Coordinate transformations. で上から3番目コーディネートトランスフォーメーションとトランスフォーメーションを開いてください。
And you click Add. でまた新規追加をしてください。I use Edit because I already have it defined. So the name of the transformation is ZRevo Shift. で名前はアーチはゼブレボシフトにしてるんですけど、皆さん分かるように入力して構わないです。Type is linear. シフトの種類は連なんでフルダメニューから選んでください。And to the X coordinates, we add 30,000. So 30000. で、X のシフト値を3万で入力してください。And to the northing, to the Y, we add 5,345,000. で、Y のシフト値は534万5000で入力してください。So the numbers you can find in the text file. もしちょっと数字が見にくいでしたら、トレーニングステップの中にもどれくらい入力すればいいのか書いております。And now you click OK. で、設定終わりましたら OK にしてください。Next we go to Manage Trajectories. じゃあ次に、軌跡を読み込みますので、Manage Trajectory のメニューを開きます。テラスキャンアイコンの1番目を長押しすると、6番目に Manage Trajectory のアイコンをクリックしてください。So Manage Trajectories, and then you go to File and Set Directory. まず軌跡データトラジェクトリの保存先を設定しますので、ファイルからセットディレクトリを選んでください。And the right folder is ZRevo Walls and Trajectory subfolder. ゼブレボウォールのフォルダの中のトラジェクトリフォルダを選んでください。And right now it has no trajectories in it. So the list is empty. ただ保存先設定しましたので、まだ何もデータ読み込んでおりません。And next we do step number 7. We import the trajectory solution. Trajectory 02.txt from ZRevo raw subfolder, and we assign this number 2, and we apply the ZRevo shift. ここからは軌跡データを読み込ませて、さっき定義したシフト値を与えます。So now you go to File, Import Files in Trajectories. トラジェクトのファイルからインポートファイルズを選んでください。And in ZRevo Walls, there's a ZRevo raw subfolder, and you select trajectory 02.txt. プロジェクトのフォルダの中のゼブレボロールのフォルダの中のトラジェクトリ 02.txt ファイルを選んでください。The first coordinates coming in, easting is 0, northing is 0. The software makes the guess that it must be longitude and latitude. で、最初の、座標は00から始まっているので、低緯度だと、ソフトが思ってるんですけど。The value in the input projection only has an effect if there's both input projection and active projection defined. So, in that case, the software will apply a coordinate transformation from the input projection system to the active projection system.
でこの座標系の変換はインプット座標系と有効となる座標系両方とも定義された時のみ適用されます。なので何かの座標変換したい時に入力したデータの座標系と CAD ファイル上の中の有効となる座標系を定義すれば変換が与えられます。But I know it's not longitude and latitude, so I'll erase that. It has really no functional effect as long as I don't define an active projection system. なので、系統じゃないってはっきり分かるからその数字を消します。And in the transform, you select set revo shift. で、トランスフォームで先ほどカスタマイズで追加した、シフト値を選びます。So the first trajectory position coming in becomes easting 30,000, northing 5.345 million. そうすると点群の座標変換は下の数字で示した通りにイーストノースは0から、イーストは3万でノースは500万に変更されます。I have no jet revo scanner system defined. The airborne system works fine. So what this system definition gives the software is lever arm from the trajectory solution to the scanner. このテラスカの中の、システムの種類の中でゼブレボを入れてないんですけれども、このエアボーンシステムで十分対応できます。And the airborne system, that's a no lever arm, so 000 as the lever arm, and that works fine for us. で要するにそこの、種類で何が違うというと、そのレバーム値に関しての、オフセット値に関しての、影響があるので、エアボーンシステムの時はレバームは000でデフォルト設定されているから、なのでこの、種類で適用できます。So the system definition we have to create for mobile scanner systems where the IMU and the scanners can be quite far apart. But this here is a handheld system, so very small. I don't know if the trajectory has been computed for an IMU or if it has been computed for the scanner. But the distance between the two must be this, about this size. It can't be bigger. 例え MMS の場合は、結構離れているので、スキャンナーと IMU とアンテナとかなのでそれを正しく入れないといけないんですけども、このゼブレをただのハンディスキャンナーだから IMU とスキャンナーの、どこでトラジェクトリーが出力されているのか彼も分かってないんですけれども、IMU とスキャンナーがそんなに離れてないのでほぼゼロに近いんじゃないかなと思います。And now you can click OK. で OK にします。I'm going to zoom out. Then I use show location, so you will see where our trajectory. 少し引いて、ビューを引いてもらうと、トラジェクトリーの左下、ショーロケーションをすると、トラジェクトの位置がディスプレイされます。So that's where we want the data to end up in, and this is where we have it right now, because we've simply shifted by 32,000 and 5.345 million. この赤い点は我々の移動したい座標を合わせたい先なんですけれども、で今データトラジェクトのある場所は示した通りの場所で、単なる XY シフトを簡単に入力しただけで、なのでもうちょっと距離があります。Next, we will read the point cloud in from the LAZ file. ここからは点群を読み込みます。I will close trajectories. トラジェクトのウィンドウをクローズしても大丈夫です。I go to File, Read Points in TerraScan main window.
でファイルからリードポイントで And from check revo walls, I select pass02.laz. ゼブレボローフォルダの中のパス02のラズファイルを選んでください。It's 12.3 million points. The coordinates of the first point coming in, easting coordinates 0.94, northing 0.29. So it's the same as the trajectory. It's 0, 0 based. All the coordinates are close to 0, 0, 0. このデータは総点数は上で書いてある通り1200万点くらいあって、で下のコーディネートの方でイーストは0.9と、0.2、ノースは 0.2 で、0に近い数字。So we need to apply the same transformation, check revo shift, which adds the 30,000 and 5.345 million, so that the point cloud will fit into the current coordinate setup. でさっき奇跡に対してやった通りにこの点群データにも同じようにゼブレボのシフトをかけます。So you select check revo shift in the transform field, and then the first point becomes 30,001 and 5.345 million. またトランスフォームのプールダウンメニューから先ほどカスタマイズ定義したシフト値を選んでください。そうすると下の座標値が示した通りに変換されます。And click OK. で OK にします。And the point cloud is the same. It's not yet in the location where we want it to be, but it is matching the trajectory. So those are in the same location. もちろん点群はまだ座標を合わせてないからさっきの基準点と離れてるんですけれども、奇跡データと同じシフトをかけられるので同じ位置にあります。And this is the walking path of the person who did the survey with the handheld scanner. これはそのハンディの計測者が歩いた経路ですね。And right now, it's not so easy to look at the point cloud to get an understanding of what kind of a building has been surveyed. 今この点群見るだけでどういうような建物になるのかあまりよくわからない。I can do a cross section. でちょっと断面をしてみて、幅を 0.2 で入力すると、でビュー2番とかに、断面を表示させるとこういうようになります。So from the cross section, I can see that we have a floor, we have walls, we have a roof, and then we have something else which I can't recognize from the cross section. でこの断面データから見ると壁と屋上とフロアが床があって、あとは何かの特徴物とか物事が入っているように見えます。 So now viewing the point cloud is not so easy. We have to position ourselves, the viewer, inside the point cloud.
to see things. So now everything is in the same class, and we have a roof and a floor and walls. And when we try to look at the point cloud from outside, we always see a wall, roof, floor, surface, and we don't see in what we have inside. なのでこれは屋内で取ってたデータなので、データ全体にローテーションとかをかけたとしても常に壁と屋上とかしか見えないんですけれども、断面から見るとはっきり何が入っているのかわかります。So next we run a pre-classified macro, which does some processing steps. で次にちょっとマクロを、実行します。このマクロは、データ処理するために、準備作業をもろもろ入っております。You go to Tools, Macro, and you open. From macro subfolder, there's 01 pre-classified.mac. テラスキャンのツールスから2番目にマクロを選んでもらって、でマクロを選んだら、マクロのウィンドウメニューの左上にファイルからオープンにして、ゼブレボールの中のマクロのフォルダの中の1番目の、プリクラシファイのマクロを選んでください。And we are going to execute these one step at a time, so that you get an understanding on what the macro does. 一気に実行せずにステップごとにやっていきます。皆さんにもっと分かりやすく何をしているのか分かるために。The first step is deduce line numbers. で最初の1番目は、ライン番号の振り分けです。You select the first row and then you click step. で1行目の内容を選んでステップを押します。The first time we use step, the software asks for confirmation, execute selected macro row, and we say OK. この選んだ1番目だけ実行されます。で、ソフトから実行しますかという確認メッセージが出てくるんですが、OK します。The second macro step classifies all the points, so from any class to class 1 default. で2番目の、マクロはすべての点群をデフォルトクラスに移動するステップです。で2列目のまま選んでまたステップを押してください。You execute that one with step. The third one is cut long. で3つ目はロングレンジの点群を、削除するマクロです。And this one, you don't have to now do anything, you just look on my screen. I'll try to give you a explanation on this. このマクロの、ことに関しては今から皆さんに説明しますので、モニター見るだけで大丈夫です。ご自身で実行する必要はありません。So you don't have to do the same. I do compute distance, and I compute range 3D. で、今ちょっと3D 方向で距離を計算しております。距離計算終わりましたら今、ビューの表示を距離で出して断面のビューを、距離の色表示で出してます。これはあくまでも皆さんに説明しているところでモニター見るだけで大丈夫です。Try to find a good spot for this here.
great spot, but this will have to do. でちょっとすごくいい場所は見つかってないんですけれども、こういうふうに断面で今奇跡までの、距離で色を、天狗に表示させております。 So now the coloring is distance from the scanner. Blue means short distance. Red means the longest distance from the scanner. でこの青い色は、スキャナーに距離に近い時に撮ってた天狗。赤いは、スキャナーまでの距離は長いという、ロングレンジの天狗。And when the person doing the survey walks around with the handheld scanner, it may be that at this point the scanner sees the building wall at that spot. Then the person walks forward, and now the scanner sees the same location on the building wall, but from a shorter distance. でハンディって移動しながらの継続なので、同じ壁に対しても違う位置に移動することによって天狗が当たる距離が違います。So we have the same surfaces seen from different distances. なのでこの同じ建物の構造物の表面に対しても違う距離で撮った天狗が見えます。And from a short distance, we get nicer, better positioned data. And from a longer distance, we get noisier data. もちろん天狗のレンジ距離が短いであれば精度がいいデータが取れます。で距離が長くなると精度が悪くなります。So you can see that the red points here, they are somewhat outliers. They do not match the surfaces. なので赤い天狗を見ると結構ノイズほどになっている、ばらつきになっている点が多いですね。And cut long is an operation where the software looks at how long is the distance from the scanner to each point and throws out points which are longer measurements if there's short measurement close by. なのでこのカットロングのこの、処理は、各点群のスキャナーまでの距離を比べて近い場所に他にもっと短いレンジで撮った点群があればロングレンジの点群がフィルタリングされます。And you can now use step to run the third row in the macro, the cut long. じゃあ皆さんも3番目のマクロを選んでステップを押してください。And that removes some of the points from 12.7 million. We went to, or must be 12.3 million. We went to 11.1 million. でこの今断面で示した通りに一部の点群がフィルタリングされました。でそのマクロが削除っていう機能でやってるので、点群数がちょっと減らしてだいたい300万の点群がフィルターされました。And the cut long is something that I would always do with ZEP Revo or any handheld scanner data. And I would sometimes do it with mobile data. で基本的にハンディのスキャナーの場合は必ず、アーチは必ずこのカットロングの作業をやります。でたまに MMS の計測の場合もこの処理も行います。And there is a in line cut overlap. There is a cut by range, which is similar to cut long.
でこのカットロングと同じような似たような機能はテラスキャンの、ウィンドウメニューのラインの中でカットオーバーラップというのがあって、その中にチェックをカットバイレンジで入れると同じような機能になる。The difference is that when we do cut overlap, we only remove points in a place where there's overlap between different passes, so different lines see the same spot. この2つの処理の違いとしては、カットオーバーラップの機能の中でカットバイレンジを使用すると、その名前通りにオーバーラップの場所に対してロングレンジの点群をカットすることになるので、オーバーラップコースのオーバーラップしてないところはロングレンジはカットされません。Cut long removes points also from a place where only one line sees the same spot. カットロングは一つのコースの点群しかないんだとしても、そこに距離を比べてロング距離の点群がフィルターされます。The next step is classify isolated. We use step to execute that one. で次は、アイソレティッドポイント4行目の、ものを内容を選んでステップをしてください。This classified 462 points which had no neighbors close by within half a meter, and then you can use step to execute the FN scan and delete glass step. でアイソレーティブポイントでその半径 0.5 メートル範囲内に他の点が入ってない孤立した点を全部ローポイントに分けましたので、その5行目の、マクロはそれらの孤立した460点ぐらいを削除する、作業です。Next, you use step to execute the compute normal vectors. で次に6番目の、コンピュートノーマルを選んでステップしてください。これは放線ベクトルを計算する処理です。And then we use step to do the last step in the macro. で最後の処理も実行させます。The last step classifies points which are half a meter or more above the scanner, classifies those into class 6. 最後のマクロは、スキャンナーの位置より5メートル以上の範囲に当たる点群を全部6番目の、屋上クラスにざっくり分けてます。So the last step gives us the ability that we can delete the higher level points and then see what is inside the space, what is inside the room that has been surveyed. でこのクラス分けすることによってより、屋内の環境を見やすくすることができます。So now in view number 1, the top view, I hide roof glass. で今はビュー1のディスプレイモードを、屋上クラスを表示チェックを外してアプライすると屋内の、内容がよく見えます。And now I can understand what we have. We have a parking area, so there's cars parked. まあ見たら駐車場ですね。And now I can look at this. Maybe I'll do isometric. でちょっと斜めの方向にローテーションしてみますと。And in display mode, I set use normal on.
ディスプレイモードの中でユースノーマル保全ベクトルを有効にチェックを入れてアプライします。And then things become more understandable. そうするとより物事がはっきり見えます。And in this area, we can see that there was a total station on a tripod at the site. ここにトータルステーションが1台置いてありますね。And we have some ball targets placed on a tripod. ね、こういう三脚の球体標識もありますね。ここまで大丈夫でしょうか。So we have a question. Before when we were still at the macro processing, there's a compute normal step, and we would like to know how good TerraSolid storage of those normal information, where are the storage, and how they are computed. Soちょっと質問をいただいておりまして、さっきのマクロの処理の中でベクトル方向を計算する処理がございまして、その処理に関してはどうやって処理されたのか、あとはその情報をどこに保存されたのか今、アルトに聞いております。So I use a keen command development normals space 0.10 to display normal vectors of the points inside the fence. で今、
スパティックスの機能を使って、ノーマルベクトルの方向を示すように、この今フェンス内で全ての点群のベクトル方向を示しました。So the normal vector computation takes a point and finds closest neighbors. So when computing information for a point in here, it uses the points close by. で例えばその真ん中の1点を、放線ベクトルを計算しようとすると、周りの点群の情報も一緒に、使って計算します。Something like 25 to 40 closest neighbors. だいたいその点に一番近い25から40くらいの点群の情報を使います。It does some mathematics and then comes up with the decision: is that local group of points, does it form something like a planar surface? でちょっと一列の数学の計算を経て、最終的にこの点群は、プランな、平面上の点群がどうかを判断します。Do the points form something like a linear feature? A wire in the air would give us points which form pretty much a straight line. もしライナー、ワイヤー、電線のような点群でしたら、だいたい周りの点群と比べて一直線のような並びになるんです。If it's not linear, or we can think of that as being one-dimensional. If it's not planar, which we can think of as being two-dimensional, then it must be complex or three-dimensional. So the software makes a classification of the local neighborhood of points as being linear, which doesn't happen very often, or planar, which happens very often, or complex or random collection of points. でこの数学での計算を経て、最終的にこの点群とこれらの近い、20から30くらいの点群は、線のような並びが 1D なのか、平面のような並びなのか、2D なのか、それとももっと複雑の 3D なのかをソフトが判断します。This decision is stored as dimension. でこの結果は、ディメンション、その方向性として保存されます。And now everything which the software has decided is locally a planar-like surface that's displayed in yellow. で、点群がイエローっていうことなんですけれども、ディメンションの色設定は平面上は黄色の、点群表示になります。Everything the software has decided that the local neighborhood of points is more of a complex, random collection of points in space. That's now in green. もうちょっと点群の並びが雑というかランダム的な場所でしたら 3D ディメンションとして判断されます。緑の点群として色表示されます。If there is something linear, then that would be displayed in red. で線的なものは、赤い色で表示されます。And there can be some points which are undefined. Those would be displayed in dark gray. Undefined means there was not enough neighbors. で近い距離に十分な点群数がないときにソフトが判断できないので、そうするとグレーの点群色に表示します。The software is written so that it quite easily accepts a local neighborhood of points as being
planar, so we get quite a lot of the planar points. And it accepts points as planar, so that we would get planar also if we have a noisy surface, if we have point-to-point noise, or a little bit of mismatch between scanners, or a little bit of mismatch between passes. So in many environments, built-up environments, the planar dimension is the most common one. で建物というような構造物の、天群の中でちょっとミスマッチがあっても、ちょっとノイズがあっても、ばらつきがあっても結構、平面として判断される天群が多いです。And the software uses 32 bits to store the information. 2 bits is the dimension. So we have 4 possible choices: planar, complex, linear, and undefined. So 2 bits is enough for the dimension. And then 30 bits are used for the normal vector. 15 bits is used for the direction in the XY plane, and 15 bits is used for this direction. Is it up or down or something in between? So 30 bits, 15 plus 15 bits is used to store the direction of the normal vector. 結果的にノーマルの情報が32ビッツで保存されます。そのうちの2ビッツが先ほど数学で計算された 1D が 2D が 3D が線的な平面的なもしくは 3D 方向的なような情報で保存されていて、であとは30ピーツは残り15ピーツずつ、水平方向の角度と、あとは上下方向、垂直方向かな、上下のその角度の、情報が保存されます。When the software looks at a collection of points, here it finds that these resemble a planar surface. It decides that it is a planar surface, but from the point cloud alone, the software does not know if the normal vector points up or if it points down. It has no way of knowing it from the points alone. でポイント、点群だけの情報ですと、ベクトル方向、線的な平面的なもしくは 3D なのか、そういうような簡単な判断がつきますけれども、そのベクトルの方向がどっち向きなのか判断しづらいです。The setting that was used in the macro for turn normals is towards trajectory. ここの先ほど、ベクトルの計算のマクロの中では、トラジェクトリーの方向に向ける、ベクトルで計算しています。So when the software decides if in here the normal vector should be pointing up or pointing down, for a point, the software finds the location of the scanner. So it can do this because the point has a timestamp. And the normal vector of the 2 possible choices, the normal vector should be pointing more towards the scanner. So if the scanner was here, laser pulse has traveled to the point on this side, so we know that this side is air. The other side may be solid. 例えばここの今のこの屋上の今後の点群として処理で判断したのはここは平面的なものと分かります。で次にそのベクトルの方向を決めるときにその奇跡の点群と奇跡の方向を見ます。で例えば、ここに奇跡があるとしたら点群の方にタイムの情報が
時間情報と入っておりますので、それを軌跡データと一致させると軌跡データの時間と点群の時間を合わせます。でここに軌跡あるとしたら、こういうふうにパルスを発射して点群取れてるという意味で、そうするとこの設定上としては、トラジェクトに向きのベクトル方向を決めることを優先するから、そうするとここのベクトル方向は下が上が下かというと、この軌跡に向く下で決められます。So, and that's the best choice in compute normal vectors for turn normals. If you have trajectory information, then you should choose towards trajectory. なので、もし軌跡トラジェクトのデータが、プロジェクトに読み込ませれてるんでしたら、ここの、ノーマルのベクトルの方向の決めは、トラジェクトに向きに選んだ方がいいです。1番目の towards trajectory ですね。For airborne data, airborne LiDAR data, if I don't have trajectory, then I would select upwards. So usually in airborne LiDAR data, we see the top surfaces, and then turning the vector so that it points more upwards than downwards. That's a good logic. でもしエアボーンこの UAV とかで撮ってたデータでしたら、もし軌跡が入ってないでしたらアップワーズ上向きに、選択するように選択します。上から照射しているのでアップワーズの方が合理的でしょうということです。If I use a tripod mounted scanner, I read one scan in, then towards center point is pretty good. So the software computes average XY z of the point cloud, and that's our approximation for the scanner position in the situation that we don't do a trajectory. じゃあ、固定レーザーの場合は中心点向きの方が合理的と思います。And towards vectors is more for something like a tunnel, where if we don't have a trajectory, then maybe we can draw a 3D vector that runs through the tunnel, and then we turn all the normal vectors towards the closest projection to the 3D line string. で最後のその towards vector は、例えばトンネルとかそういう軌跡のない場所では先にベクトルをCADファイル上で書き込んで、その書き込んだベクトルに向けるように、ベクトルを計算させます。But so we have seen that there's a few fault targets in the data set. で、データの中でこういう球体の標識を見ますと、it's not the ideal for TerraScan. TerraScan can find fault targets automatically. テラスキャンは球体の標識を自動的に検出します。データの状況は一番理想的ではないんですけど。But in TerraScan, there's two choices. You either say that the fault targets are below the scanner, or the fault targets are above the scanner. 自動標識検出させるためにこの球体の位置がわからないといけないです。スキャナーの上かスキャナーの下か。And so the above scanner means that we would have fault targets placed on the roof, and we see the ball surface, which is the underneath surface of the ball. で球体が上にスキャナーの上にあるという意味は、例えば屋上のとかで付けられて、そうすると取れた点群は下の面の面に取れてるはずです。Here it's not either case. We don't see the top surface of the ball. The ball is not below the scanner, and we don't see the bottom surface of the ball.
that's blocked a little bit by the tripod. これちょっとややこしいなのは、ここで照射したデータが完全に上のトップの面を照射しているわけでもなく、完全に下の方を照射しているわけでもなく、中途半端に上下どちらも点群取れているような状態。So the company which did the survey did not know what the rules in TerraScan are because the capability in TerraScan was not written yet. So the data is older than my TerraScan implementation of the ball target search. So the company had no way of knowing how the ball targets should be placed for TerraScan. このデータが計測されたときにまだアーチュがテラソリッドの中にこの自動検出の機能をまだ完全に、出してないので、なのでちょっとテラスキャンの処理の、ポリシーとちょっと違うデータになっています。But so I would have wanted a shorter tripod so that the ball would be lower and our scanner would always see the top surface of the ball. もうちょっとこの球体の標識を、低く設置すれば、スキャナーがちゃんと球体の上の面をちゃんと漏れなくデータを取れるので、より自動検出の機能に向いています。But now we run fit using targets, which searches all targets. ここからはこの、Fit Using Target で自動的に球体のターゲット、標識を検出する処理をします。So you go to line and fit using targets. で、テラスキャンのウィンドウメニューの Line から、Fit Using Target を選んでください。And method is automatic ball targets. で、上の方法は自動球体検出に選んでください。And we say that the ball locations are below scanner. ちょっとややこしいですけども、ここは below スキャナーで、from class 1 to class 14. で、点群の分け方はデフォルトクラスから14番の、標識ターゲットに分けます。Diameter of the ball used is 0.2. この球体の直径はだいたい 0.2 メートルくらいにあります。There is some point-to-point noise in the dataset, and we allow a 2 centimeter tolerance. まあ多少ばらつきがあるんですけれども、ここの許容値、ばらつきの許容値を 0.02 メートル、2センチで設定します。And we require 75 points, so there must be 75 points which match a 20 centimeter diameter ball within 2 centimeters tolerance. 最後に、球体に落ちた点群数は最小で、75点以上じゃないと、検出されないですね。And click OK. この3つの条件を全部満たした、球体を検出します。OK にしますと、こういうような窓口が出てきます。And the computer finds 2 ball targets. で、ソフトが全部で2つの球体を検出しました。ディスプレイモードでターゲットのみ表示させると、より球体はどこなのか見やすいと思います。So it classifies points into target class. So I have only target class visible in view number 1, and I did this so that I can show you the locations where the software has found the full target. So you don't necessarily have to do the same. 皆さんに見せるためにこういうふうに設定したんですけれども、皆さんも必ずしも同じような設定しなくてもいいです。
So the software finds a pole target here and another pole target in this place. ちょっと見づらいんですけれども、2つの球体が、さっきアルツが示した場所にあります。But it does not find the pole target in this place. あと3つ目の球体もあるんですけれども、ちょっとソフトが自動検出できてなかったんです。This one we have to do manually. この球体に対して手動クラス分けをします。And it's not found because it's too high. And these two are also were too high. A shorter tripod would have been better for TerraScan. で、この3つ目が検出されない理由としては、ちょっと、置く場所が高すぎて、完全にスキャンナーの位置の下ではないので、なのでそういう結果になった。But this one we need to add manually. So first you zoom in closer to this one. ちょっと3つ目のものを手動クラス分けしますので、ちょっとその3つ目にズームインします。その3つ目が見つからない方いらっしゃいますか？ちょっとズームインするとこういうようなトップビューになります。When you have zoomed in close, then you use draw vertical section. で、画面を拡大して、よりの A で断面を取ります。And you try to do a cross section through the center of the ball. 細めの断面でこの球体の中心を横断するように、断面取った方がいいですね。で、マイクロステーションがスタティクスの、ポリゴンの配置の円を配置で。And now the center point of a circle with a 10 centimeter radius. That's the location that we want to pick. で、この円の、半径10センチ、直径20センチの円の中心点が我々が取りたい場所です。And so now you use in the fit targets window, you use add source. So if the software does not find the target object, you can use add source to enter the position of a target object in the point cloud. で、さっきターゲットの自動検出できてないから、このフィットターゲットのウィンドウで下の方にアドソースのボタンがありまして、そのアドソースのボタンで、標識の中心点を、決めます。So I started add source, and then I do a mouse click, which is at the center of the ball. で、アドソースにクリックして、で、この球体の真ん中を想像しながら、この球体の中心にクリックしてください。I selected the row and started show location. So now you see a marker in the section view and a cross hair in the top view showing the location that I picked. で、左下のショーロケーションを押すと、さっきどこにクリックしたのが見えます。ここまで大丈夫でしょうか？
we should take a break. What do you think? Break now. Okay. We should take a 10 minutes. 15 minutes. 15 minutes. ちょっと一旦結構長い時間になってたので15分休憩取りたいと思います。11時35分からまた再開します。よろしくお願いします。中心を想像してクリックしてもう一回クリックしてそれを選んでクリックして商用ページのこういうのとして商用ページをすると例えばこうで特技をこうちょっとビデオを出してもらってでこれもう一回商用ページこれもほぼ簡単にできてるからします。
そ
battery is very low, but it went down to 6%. And just the battery just getting lower and lower, even though this is connected. So this is not the normal power adapter. So this is the USB-C charging. It's normally it's enough that the battery stays at 100%. But it's not enough when the battery goes close to zero. Yes, probably I need to leave it charging for a while. You want computer? Install the すいません、ちょっとパソコン、Arttuのパソコンに少し充電の問題がありまして、皆さんもう少々5分ほどお待ちください。すいません。Install the latest TerraSolid.
So now I'm at the point where you should be. すいません、皆さんお待たせしました。今から再開します。So we have three ball targets. One is at that spot. Second one is that spot. And the third one is that spot. で、その3つそれぞれで小ロケーションすると位置が分かります。It's not a good set of target points for positioning the point cloud. All three are in this area. We should have some point in this part of the room. 残念ながらこのデータセットは座標合わせに、最適なデータではないんですけれども、3つの標識は全部データセットの、左側にあって、理想の状況の標識配置は右の方にも、バランスよく配置するべきです。So it's not a good setup of target points. The target points should be spread to different parts of the point cloud. 計測範囲内でバランスよく標識を配置することの方が望ましいです。But I can't create additional targets, so we have to do things with the targets that we have. 特別にまだ標識を作って、入れたいと思います。And now, pull up the notepad. Now we read the control coordinates for our targets. で、ここからは、座標の合わせ先となる、基準点座標を読み込みたいと思います。So you go to File, pull down menu. フィットターゲットのメニューからファイルから一番メニュー B とターゲット XYZ。And read target XYZ. そのボタンをクリックしてください。And in control, there's the control.txt file. で、またコントロールテキストを選んでください。You select that one. And you may remember that it has 12 target points in it. まだ皆さん覚えていると思うんですけれども、12点総計あります。TerraScan finds the best combination of 3. So TerraScan doesn't know which coordinates of the 12 points to choose for each of the targets. で、今我々は標識3つしかないので、TerraScanは自分で3つに対応する基準点座標が判断できません。So TerraScan will test what combination of 3 coordinates gives the best match. で、結果的にTerraSolidはその12点の基準点で全部この3つの標識に与えて、どっちが一番、マッチングできるのか、決めます。This automatic matching, it does require at least, usually at least 3 target points. この自動的な判断は少なくとも3点が必要となります。If we just have 2 target points, 1 and 2, we don't know if they are at the same elevation. We have no way of knowing which coordinate belongs to which. So they can be swapped and it's the same distance they are apart. And in the case of 2, only if those have enough elevation difference, then the automatic matching will give the right
pairing, the right linking. で2点、2つの標識しかないときに、もし標高的にあまり変化がつかないデータでしたら、テラソリッドは基本的に判断することが難しいです。なぜならというと、その反対側にシフトしてもどっちも結果は一緒です。なので2点しかない場合は、もし標高の差が激しく分かりやすいであれば、テラソリッドはもしかして自動的に判断できるかもしれないです。But now for each one of the point cloud X, Y, Z locations, the software has decided what target easting, northing, and elevation seems to belong to that target point. And then we have a residual. And the residual is the result of, with those combinations of source and target points, the software computes a rotation and a translation, so a shift and rotation that would move the point cloud closest possible to the target coordinates. 今このメニューの窓口に左側に出てる XYZ、 これはソースの XYZ、 球体の XYZ、 このターゲットの XYZ はテラソリッドが12点のうち最もマッチングできる3点を注意した結果の XYZ です。でさらに最後のこのレズ XYZ はマッチング、ローテーションシフトのマッチングした後の結果で、算出された残差はこれになります。And so the residuals are small in this case, less than well, in one point we have 10 millimeters in elevation. でシフト後の残差が非常に小さい数字に抑えられたので、標高、例えば標高のところで1センチくらいしか残差が残ってないです。One reason why the residuals are small is that our targets are so close to each other. There is not much drift in the SLAM solution point cloud. でこの残差が小さいの理由の一つは、これは3つの標識がお互いに非常に近いので、そんなにデータの変化がつきません。So the point cloud is SLAM solution. It should match itself internally. でこのデータ、元々のデータセットはスラムスキャナーで取ったスラムデータではありますので、スラムデータの特徴としては自分のその、データを最初起点と終点がマッチングできるはずなんですね。But the bigger the point cloud, the more there's going to be drift or stretching of the point cloud in some direction. もしもっと、大きいデータセットでしたら、そのデータセットのうち途中で少しだけ変形したりとか、そういうような、問題も発生する可能性があります。If we'd have a control point in here, I would expect to see bigger mismatch, not something in millimeters. もし理想的な標識の配置でしたら、右側の方にもいい点があって、そうするとその計算後のシフトをした後の計算結果の残差はより大きい数字になるはずです。To give you some idea of what kind of drift to expect, one Z-Revo tunnel dataset for 100 meters of length, there was about half a meter of mismatch or residual. で、皆さんの理解を深めるために、例えばトンネルのデータで、どういうようにデータが、ずれていくというと、100メートルのトンネルで0.5メートルくらいずれる可能性が出てきます。But now we can do the next step, which is apply a translate and rotate plus rubber sheet
で今はソースの、移動元と移動先の両方座標あるからこれの、シフトを、適用させます。So in fit targets, you click apply, which is here. で右下に Apply のボタンをクリックします。And my normal choice is translate and rotate plus rubber sheet. I can also do just translate and rotate. で通常は、トランスレットとロテートプラスラバーシートを選びます。でトランスレットとロテートのみでも大丈夫です。Rubber sheet means that for each XY location, the software computes a unique XYZ shift based on a triangulated model of the target locations. ラバーシートの意味は点群全体すべての点に対してその標識に合わせるために独自の XY を算出することになります。っていう意味は、この同じような、移動時、シフト時を与えるではなく各点独自の、計算時でシフト時を与えられます。And normally I would want to do the rubber sheet because that's what takes out the drift in the point cloud. で、ラバーシートを使用すると、その潜在的に存在するドリフト、データの変形を、フィルター、直すことができるので、通常はラバーシートを使用します。So, and we apply to loaded points and trajectories. で、読み込んだ点群とトラジェクトリー両方アプライします。And now you click OK. で、OK にします。Now if I use fit view, で、ビューをフィットさせると点群表示されます。the point cloud is now at the location of the control. でそうすると点群全体がシフトされてその座標、基準点座標に合わせるようになりました。And so is the trajectory solution. で、軌跡トラジェクトリーも同じようにシフトされました。Maybe we'll save the points now. So you go to File, Save Points As. で一旦ちょっと保存しましょう。テラスキャンのウィンドウメニューからファイルで Save As 別名保存で I will save as fast binary. I will click OK. フォーマットは、テラソリッドのファストビナリの独自のフォーマットで I 保 will 存 use して fast 02. で名前は It's an English keyboard, although it's a French keyboard, but it's, the input is in English. So I'll save it as fast 02. 名前はパース02で保存します。ここまででよろしいでしょうか。皆さんよろしいでしょうか。And now we would run macro number 2, floor, walls, roof. で、次 on the の point cloud. マクロ2番を実行します。So you go to Tools, Macro, and you open a macro from macro folder 02, floor, walls, roof. で、また同じテラスキャンウィンドウメニューのツールスからマクロを開いて、ファイルからオープンファイルで、マクロ2番を選んでください。And we will do the same. We will
do one step at a time. でまたステップごとに実行していきます。So I use step and I execute the first two rows. で最初の2行までステップ実行させます。The second row is compute distance. And the distance value that we compute is curvature. 2番目のマクロ処理は、極率の距離計算を行っております。And now the points have a distance value. And you don't need to do anything. ここもまたちょっと皆さんに結果を見せるので、皆さんの方は何もせずモニター見るだけでいいです。So I will set up a view so that you will see what the distance values are like. で、そのディスプレイでさっきの距離計算の結果を、出します。皆さんに分かるために色表示などを変えます。今テラスキャンのトラベルビューの機能で点群の内部で視野を決めて点群を表示させています。でさっきの距離の計算結果で色をディスタンスで表示するとこういうような感じですね。So I placed the viewer inside the room, and now it is distance coloring or curvature coloring because distance is curvature. で今は建物の内部の視野で極率の距離計算結果の色表示を出しています。Blue is the smallest curvature radius. Cyan is the second smallest. You should see that the pillars, which are about the same radius, they have about the same color. でこの柱たちはもともともう円形になっているから、そうすると極率の距離が短くなって全部青色になっています。Red is the biggest curvature radius. Planar surfaces get a big radius. でこの赤い色、屋上だと床とかは極率が大きいので、そうすると大きい平らの面ですから、なので極率が大きいので赤い色に表示されています。And now we can do the next step in the macro, which is classified by distance. じゃあまた次のステップ、マクロの3行目のステップを実行させます。これは距離によってクラス分ける、処理です。And this classified points which have a curvature radius between 0.25 and 0.75. でこれは極率の距離で、クラス分けしたので、このご覧の通りに、湾曲している柱の部分が、違うクラスに分けられました。And I do this because the next step is going to classify
building roof, floor, and wall, and I don't want the software to find the pillars as walls. で、これをやる意味としては、次に屋上と床と壁のクラス分けを行いますので、柱の部分を壁に分けられないようにあらかじめ柱を別の柱クラスに分けています。So all the walls, they get big radius values, except in a corner we could get smaller radius values at the very corner of a building, and this way I can exclude almost all the points on the pillars from the wall classification. The next step is classify building surfaces, and we classify from the default class, so from the white points, we classify some points into floor, some points into roof, some points into wall, and this is quite a lot based on normal vectors. で、次のステップは、建物の内部の、垂直面、水平面を分ける作業となります。で、デフォルトクラスから各フロア、屋上クラス、床クラス、壁クラスに分けます。で、その分ける、方法としては、ベクトルの方向によって分けます。And now you use step to execute the classify building surfaces step. で、ステップを押してクラス分けをチェックをしてください。And then you execute the last step. で、あとは最後のステップを押して、ピーラーのクラスをデフォルトクラスにまた戻します。And now we have class 2 is brown floor, class probably 9 is bluish wall, and class 6 roof is red. で、今の結果をご覧の通りに、オレンジ2番クラスは床クラス、9番クラスは壁、青色のクラスで、6番屋上クラス、赤色の天狗になっています。So now in the top view, if I keep all classes visible, then I don't see that much as I see the building roof. If I hide the building roof, then I start to see what is inside. で、トップビューで全体点群を表示させると、メインは屋上のクラスしか見えないんですけれども、屋上のクラスを非表示にすれば他の屋内の状況も見れます。If I just keep wall visible, then that's the cyan points, and this is our a good starting point for vectorizing the walls. で、後で、壁をベクトル化するために今ウォールクラスをだけ表示しておりまして、壁のクラス分け状況をこの水色の点群で表示してるんですけれども、ベクトル化にしてはいい点群になっております。But before we vectorize the walls, we will vectorize the pillars. で、壁をベクトル化する前にまず柱の部分をベクトル化します。Which we can see in a top view. We can see those as circular shapes with no points inside the circle and many points on the circle. で、トップビューから柱を見るときに当然柱の中に一切点群なく、円形の上にいっぱい点群落ちています。I want to find out what is the size of these. で、それベクトル化するにはちょっと柱の半径を、大きさは分からないといけないです。
This one, it's half a meter radius, so 1 meter diameter circular pillar. で CAD の円形で大きさを指定して与えてみると、まあ大体この柱は50センチの半径を持つものでしょう。This one is smaller. こっちの柱はちょっと小さいので。Something like a 0.325で大体 meter radius. 32.5 センチの半径を持つような柱です。So I have some idea on what is the size, what is the radius of the pillars that we have in the T1. でこの天群状の柱の大きさは大体分かってきましたので次に行きます。We are going to run fine circles, and this one is going to classify, and it's going to create vectors. で次のステップは、円形を柱の円形を自動的に検出してベクトル化するものです。We want to decide what is the level, what is the layer to which the circles go. So I go to layer 10. でベクトルを書き込む、レイヤーを10に決めます。Maybe I'll set line weight 2 as the active line weight. 線の太さを2番にします。And I start find circles, which comes from this toolbox. でテラスキャンの3番目のアイコンを長押ししていただくと、下から5、6番目に Find Circles の機能があります。And we search from the default class. でデフォルトクラスから検出しますので、We classify to pillars. で10クラス、10番目の柱クラスまでに分けます。The diameter is between 0.6 and 1.1. でさっき柱の半径の大きさが大体分かったので、直径の方に 0.6 メートルと 1.1 メートルを入力します。Tolerance 0.025, maximum inside 10% of points, and minimum covers 50 degrees of circle. No, 50%. Now this. So it is decrease in the in the input. So maybe we'll put 180 in here. 上からトレンス 0.02 個に、2.5 センチくらいのばらつきで、max inside 10% of voltage. Yeah, so I will click cancel, so that I will show this. So the software looks for a higher a number of points matching a circle, and it computes how many points there are inside the circle. So our pillars should show up as something where there's almost no points inside the circle, and in the tool we can say what kind of a percentage of the points can be inside the circle. でここから円を自動的に検出しますけれども、例えばここはだいたい50センチの半径、1メートルの直径を持つ円で検出するときに、円の中で何も点がないはずなんですけれども、点群だからばらつきで多少許容範囲内でも
円形の中で点群を落ちる可能性があって、それの許容値は 10% です。So settings like this, from default to pillar, diameter 0.6 to 1.1, tolerance 0.0 to 5, maximum inside 10% of points and 180 degrees of the circle, and then you click OK. で、その通りに設定して、最後のパラメータ値は180度で入力して実行してください。So maybe we need to use that 50 after all. Yeah, so I didn't get anything as pillars, so we need to put in 50. So it's a percentage? Yeah, so I think it's a percentage, and this reads wrong. Okay. すみません、先ほどここミニアムカバレッジで180で入力してくださいと伝えたんですけれども、ここやっぱり50で入力してください。ここの、ディグレイじゃなくて、ちょっとソフトのバグで実はパーセンテージでした。っていう意味は、その柱の 50% 以上の形を取れてないと柱が検出されないっていう設定です。And I click OK. で、OK にして実行します。And so now I get circles in the vector file, and I get those points which match the circle close enough. Those get classified as pillar. で、したがってこのデフォルトクラスから柱クラスに、点群がフィルタリングされて、でさらに CAD ファイル上に柱の形を円形のベクトルが書き込まれています。I can see some places where I did not get a vector result. In there, and in there, there's a something of a pillar. で、ベクトル化できてない自動検出できてない場所もあります。And maybe here as well. で、こういう場所にちょっとズームインしてみますと、and here so it's less than half a circle that we can see, and this here seems to be more straight, so it's really less than 25% of a circle that is visible in the point cloud. で、ここが検出されてない理由としては、円形の形をきれいに取れてないと、で、さっきの設定上としては円形の、形を 50% 以上、点群で取らないと検出されない設定しておりますので、ここはせいぜい 20-30% の円形しか取れてなくて、そうすると検出されないですね。And I will place a circle in here or an arc. で、なのでCAD の、ツールで円を配置するか、もしくは曲線を配置するか。Like this. I will do the same kind of operation here. で、同じようにこの自動検出できてなかった、柱に対しても同じ I で use す。the CAD system to place an arc, and I use the radius of 0.325. ここの、柱の半径はだいたい 0.325 メートルで、その大きさに合わせて曲線を配置します。And in here, there's quite a lot of points inside the circle, and on this side it's very noisy, so this would also end up some of the points inside the circle. ここがちょっと円形の中のノイズ点が入りすぎて許容範囲を超えてしまっ
たせいで検出されてない可能性があります。でここにも同じことを実行します。CAD ファイルの円形を配置機能で大きさはだいたい 0.325 メートルの半径を設定して円形を配置します。And I placed a circle on that. .大丈夫でしょうか。ここまで。他にご質問のある方はいらっしゃいますか。It's just only for you. For A-1. So the first day we will have white t-shirt and Esa wanted. And the second day we will have a different color t-shirt. Some years ago, green. Something green. That's yeah. So no sense. So this one is much better. Invoiced for the shirts. So we'll order the shirts and we'll pay for the shirts. So now if I order more, we'll probably end up that we have to pay for the last year's shirts as well. So yeah, you need pay anyway. That's so first one just to pay. Also for here this year, for the also for also hard. She must be maybe So I had a problem. See how it goes. So I have to factor. Because I get loose. And some computer told me that it should not be, but it's only 6% factor in it. And I so it's the actor started differently.
now we want to classify any points which are close to the vector elements, maybe with 5 centimeter offset distance tolerance. So the pillar search used a 2.5 centimeter tolerance, but there are points which are more noisy, and I do want to classify more points into pillar. でさっきベクトル化、その柱のベクトル化をするために、許容値を 0.25 センチ2.5 センチくらいの許容範囲ばらつきで設定してたんですけども、それはより正確に円形を書き込むためにそういうふうに設定したんですが、でも実際点群データをもうちょっとバラがついてるので、その柱に分けきれてない点群にも柱クラスに分けたいと思います。So I will hide level layer 1 in the view number 1 so that I just have the pillar elements visible. レイヤー1の方で書き込まれたものを全部、隠して、で柱の円形だけ表示させるようにします。Next, I use the choose elements or in MicroStation element selection tool to select all the elements visible in view number 1, so all the pillar, circles or arcs. で要素選択で全ての柱の円形を選んでください。And then you go to classify routine by center line. で、テラスキャンのクラシファイでルーティンの中でクラシファイ by センターラインがあります。で、それを選びます。And we classify from class 1 or 9 to pillar class. Point is within 0.05. で、壁に分けられた柱のクラスもあるかもしれないので、そうするとクラス19、デフォルトクラスと壁クラスから柱クラスに分けます。で、設定は、この、トレーニングステップの通りに設定します。少しばらつきの範囲を大きめに5センチの、許容範囲まで上げます。And click OK. で、OK にしますと、より柱のクラス分けがされます。And this classified, in my case, 79,000 points into the pillar class. de クラス分け処理が終わりましたら、また次に壁のベクトル化をします。Next, we will vectorize walls, but before we do it, we go to define wall settings. で、ベクトル化する前にまず壁の、定義を、決めます。So it's this icon. テラスキャンのアイコンのツールで、一番後ろから3番目を長押ししていただいて、1番目に Define Wall Setting があります。And I want to say that my wall lines are level 10. で、perhaps yellow color. And wall polygons can be level 20. Perhaps now they might be green color. We're not really going to create wall polygons. でそれぞれの、壁の、色のベクトル化の色を定義します。10と20レイヤーに定義します。And OK. で OK にします。And now we run vectorize wall lines.
でここからは壁ベクトル化機能を使います。So from this same toolbox, the second icon is vectorized wall lines. で同じツール、アイコンを長押しして2番目にベクトルウォールラインがあります。それを選択します。And here you use glass wall as the source. I have only glass wall visible, so it's the cyan points. で9番目の壁、アーチはこの壁の点群のみ表示しているので、この水色の点群を使います。And resolution 0.2. で解像度は20センチ 0.2 メートルで入力します。And my instructions say tolerance 0.04. でその点群の許容値パラつきを4センチに設定します。0.04 メートルで入力します。So resolution that affects how small details the line work is going to try to duplicate. So how much detail we have in the result. で解像度の方では壁のどれくらい細かく描かれるベクトルとして描かれるのが定義されています。And tolerance is how close points in the wall glass should be to the vector. でこの許容値は、壁の点群クラスからベクトルにどれくらい近い許容範囲を決めています。Or how much point-to-point noise we think that our dataset has. もしくはばらつきとも言えます。But now I click OK. で OK にします。And then I get line work. でそうするとラインが今 CAD 上に書き込まれています。And now all that the training steps say is that modify resulting line work using wall editing tools and CAD tools. でもう最後のステップになってこの CAD の機能を使ってこのベクトル化したラインを調整して改善します。But we now have some vectors for the wall lines. But typically the lines do not connect. So as I said, the tools are developing, and it's not yet clear to me what is the level to which the automatic result should try to go. Probably I will end up doing an automatic result which tries to make all these corner connections between the wall surfaces. But the tools are not yet ready, so it's not yet at a level where I would be happy with the tools. でご覧の通り今現在の結果としてはただ直線としてCAD ファイル上に書き込まれておりまして、この壁の角とかは、線が切れていてつながってない状態ですね。でこの機能に関してはまだアルツが開発中で、彼自身もまだまだ改善点がいっぱいあると十分分かっておりまして、でそれ今後の課題としてこれらと、線の書き込むときにちゃんと自動的に角も完璧に出せるように、彼はそれを、改善しようとしているところです。But maybe the first editing is that I will delete extra stuff. So like in this corner, I have a vector in here. I don't think that's the main wall surface. It's something else. So I take that out. まだ自動処理は完璧してないんですけれども、少なくともこういう、ちょっとちっちゃいノイズのような、ベクトルを、多分そんなに
良くならないと思うんですけど、ちょっと手動での削除とかも必要となります。In here, I have two surfaces, two lines. でここで見ると、断面から見ると、ここに二重のような壁になって、And the outer side one is like this, so that is a door opening. でここはちょっとへこんでるという意味は、ここにはドアに、扉になってるんですね。At this part, it has more surface, more points than this one. But I would regard this one as the main surface of the wall, and this one is a door opening. So here I would decide that this one should go, and I keep this line. で扉の上により多く天群は落ちてるんですけれども、メインの壁はやっぱりその屋上と床とつながっている部分とは思いますので、そのドアの部分にベクトル化したラインを消します。And this kind of thing is something which it is not easy for a computer to decide. でさっきお見せしたようなものがやっぱりパソコンでの自動処理にはなかなか難しいことであって、手動での直しが必要です。And I will go further and check different places. So I don't believe these are the main surfaces. So there's something like a small pillar. Let me check this one. What is this? であとはこういうような There's also something of a small pillar. であとはこういうようなちょっとちっちゃいところを細かく確認して、本当に壁であるかそれとも橋なのかとかを判断して、ベクトル化した結果を編集します。So here what I should do is maybe do a rectangle for this here. でここは柱に見えますので、正方形をここに配置することになります。I don't have quite enough of point cloud points to be sure of what is the shape. But maybeここでちょっと点群が十分取れてないので、正確に形どういうような柱の形になっているかちょっとわからないんですけれども、それに近い四角形を配置します。maybe this is the right shape. そうですね、ちょっと隣に同じような柱でもうちょっと点群が取れているものがあるので、こういうような形にしているだろうと。And this is the one challenge that we will typically have is that our point cloud doesn't capture everything, and something we have to deduce, and that's why I've been not so sure of what is the level of automatic that I should go for, and what is the point at which the automatic should apply. So maybe the right approach is that this tool vectorized wall lines finds what it found here, and at a later point I can easily connect all the lines. And one decision that I'm going to do here is that it's only this room, only this space that we vectorize. So I am going to select everything in this area. 一応ベクトル化
するのをこの部屋のみにしたいと思いますので、この部屋以外のものを削除しに行きます。And that I throw out, and I still continue here, and I look at what is extra. So this is clearly extra. That is extra. ちょっと寄った絵で寄ったビューでいらない余計なものを削除しに行きます。Here we have something of an opening, and maybe it's a good idea to leave these lines in to mark that opening. これはなんか通路が空いた通路がありそうで、なんでこれラインを残します。That one looks like it's small detail, extra stuff that can be left out. 余計なものをずっとクリーニングしています。Probably here I have another rectangle pillar. おそらくここも柱また四角形を配置します。So now I have been just using CAD tools to take out unnecessary vectors. Now I'll start to show some editing, which is TerraScan editing. ここまでは CAD のツールでいろいろマニュアル修正しましたので、ここからはテラスカンの修正機能をお見せします。Here's a connect wall lines. で、さっきと同じアイコンのところで長押しで中にconnect wall lines があります。And this knows that our wall line work is on level 10. So you don't, when you point or identify the first wall element, you don't really need to point the element. The software finds the closest wall vector endpoint to the mouse location. So I just have to be close enough so that the software highlights the right wall line endpoint with a circle. So the software knows which are the source vectors. で、ソフトの方は自動的にそのベクトルの先端を判断しますので、マウスを壁の線の先端に移動しますと、そこが自動的にちっちゃい丸が、先端を位置を示してくれます。So I do one click, then a second click, and now my third click selects whether we connect those lines with a straight line or whether we connect those to an intersection of the two lines. And the color changes. So and now I want the intersection, so I want to position the mouse so that I get a magenta result. The yellow result is the straight line. で、壁の角の方の2ラインを、各1回左クリックするとつなぎ方法3回目のクリックでそのラインのつなぎ方法を選びます。直線でつなぐかもしくは、直角でつなぐかで、マウスを移動するとその、色とつなぎ方が変わります。で、赤色は直角
黄色は、直線。And I click, and now the two lines become one line string. で、最終的に結果が決められましたら、最初にもう一回左クリック。And I keep doing this kind of an operation, and the color helps me that I don't have to choose so close. で黄色がイエローなのかどっちがつなぎ方が色ですぐ分かりますので、そんなにビューを寄ってなくても色でつなぎ方が決められます。わからない方いらっしゃいましたらお知らせください。
And so now I'm at this point. I have connected all the places where the wall lines generated by TerraScan were like this. I have connected those with a intersection line. The only thing where in which way this vectorization is not complete is that there's many places where the wall lines run into a pillar, and I have not connected the wall lines with the circle, and I don't have a tool in TerraScan for doing it, that it would now be CAD work to connect the wall line to the pillar. 今までは結構この壁に関してベクトル化の結果を直しまして、ここまで来たんですね。So the other case where the same tools would be used is that we do the outdoor wall surfaces of buildings based on airborne LiDAR, airborne photogrammetric point cloud, or mobile LiDAR. これは屋内に限られていることではなく、エアボーンの、UV で撮ったデータでも、MMS で撮ったデータでも、写真測量の点群でも適用はできます。But I chose that we use this in the training because in this here I can show more new features. So we used the compute curvature, so the compute distance, computing curvature. We used find circles for vectorizing circles, and then we made some use of the vectorized wall lines. このデータセットは屋外のデータではないんですけれども、これをチョイスした理由としてはいろいろ新機能がお見せできますから、こういう屋内の駐車場で柱も入っているので、その曲率の計算とか、あとは、サークルの、ベクトル化とか、柱の円形のベクトル化とかも見せられます。And so for both purposes, I aim to improve the capabilities in the software so that we could vectorize outdoor wall polygons and vectorize building floor plans for something like what we have here. で、それ同じようなツールで屋外のデータにもその壁面図のそのベクトル化も適用できます。Any questions on what we have done? 午前中のトレーニングはここまでとなりますけれども、ご質問のある方はいらっしゃいますでしょうか。でもし個別に質問がありましたらまた教えてください。一応午前中はここまでとなります。So, thank you, and we'll take a lunch break. じゃあお昼、今ちょうど13時なのでまた14時再開でよろしくお願いします。